położyłyся przed świętym Szczepanem, który został uwieńczony chwałą jako pierwszy z męczenników. Гэтымі словамі з антыфоны на уваход мы распачынаем нашу дзелу гэтай вячорнай святой імшы. Сёння мы перажываем другі дзень святаў, другі дзень пасля Божага нараджэння. І сёння святы касцёл успамінае святога Стэфана, першага мучаніка хрысціянскага, які аддаў сваё жыццё за Хрыста. Прагнем прасіць Бога падчас гэтай святой імшы, каб таксама даў нам сілы не баяцца, каб таксама мы маглі быць вернымі Хрысту да канца свайго жыцця. Падчас гэтай святой імшы я буду маліцца ў інтэнцыі святой памяці Галубовіч Юрыя, якога мы ўспамінаем у 5-ю гадавіну пасля яго смерці, просячы, каб добры Бог адарыў яго жыццём вечным. Teraz przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy i słabości, abyśmy mogli godnie i z czystym sercem złożyć tą świętą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem, zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, i wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Zbawicielu, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzech świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzech świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest chwały, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym w chwale Boga Ojca. Módlmy się. Wszechmogący Boże, obchodzimy narodziny dla nieba świętego Szczepana, pierwszego męczennika, który się modlił nawet za swoich prześladowców. Daj nam naśladować Jego przykład i naucz nas miłować nieprzyjaciół przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie Kniги Dzieł Apostolów. U te dni
Стефан, повний ласки і моці, чинив великі цуди і знаки сярод народу. Некоторые синагоги, называнные Либертинской и Киранийской, и Александрийской, и некоторые с Киликии и Азии повстали и почали спрачаться со Стефаном, але не могли супредстоять мудрости и духу, за якими он промовлял. Коли яны слухали гэта, запалали гневом у серцах своих и скрыготали на его зубами. Стефан же, наповнений Духом Святим, поглядів на небо і убачив славу Божою і Єзуса, який стояв праворуч Бога, і сказав: «Вось бачу небеси розкрите і Сина Чоловічого, який стоїть праворуч Бога». Але яны, закричавши моцним голосом, заткнули вуші свої і кинулися на його всі разом, і, вивівши за город, почали каменувати. А свідки поклали одежу свою каля ног юнака, якого звали Саул, і каменували Стефана, який закликав і казав: «Пані Єзу, прийми дух мой». І, упавши на колені, ускликнув моцним голосом: «Пані, не лічим граху гэтага». І, сказавши гэта, спачыў. Гэта Слово Божие. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. У той час Єзус сказав своїм апостолам: «Стережіться людей, бо будуть отдавати вас судам, і в синагогах своїх будуть бичевать вас, і поведуть вас до правителів і до королів за мене, для свідчення перед ими і язичниками. Коли ж будуть видавати вас, не турбуйтеся, як або що сказати, бо дадено буде вам у тую годину, що сказати. Бо не ви будете говорити, а Дух Отця вашого буде говорити праз вас. І видасть брат брата на смерть, і батька сина,
і паўстануць дзеці на бацькоў і аддадуць іх на смерць, і ўсе будуць ненавідзець вас за імя маё. Хто ж вытрывае да канца, будзе збаўлены. Гэта слова Пана. Мілаваны ў Христе Пану, браты і сёстры, сёння, як ужо на пачатку імшы казаў, перажываем свята святога Стэфана, дыякана і першага мучаніка. І учора была вялікая радасць, святкавалі Божае нараджэнне. Сёння на другі свет, на другі дзень святаў мы ўжо разважаем пра смерць, пра такую ганебную, страшную, мучаніцкую смерць. Паважаныя браты і сёстры, дыякан Стэфан, першы дыякан. Дыяканія ад грэцкага паходзіць гэтае слова і азначае, нясе значэнне службы, азначае служыць. І вось калісьці было першых 7 дыяканаў пры апосталах, якія неслі некае служэнне. І галоўным заданнем дыяканаў было служыць прыстоле. Іх заданнем было і накарміць людзей, і нешта паднесці. Пазней трошкі іншы сэнс ужо паяўляецца службы пры алтары дыяканаў, несці Слова Божае іншым людзям. Але вось тыя першыя дыяканы, яны дапамагалі больш прыстоле і займаліся нейкімі харытатыўнымі справамі. І таксама былі сведкамі Езуса Хрыста, неслі пэўную місію, пэўнае служэнне. І сёння Святы Кастол прыпамінае кожнаму з нас, што мы таксама павінны выконваць некую дыяканію, некую службу ў касцёле. Кожны з нас павінен служыць Хрысту. І бачым, што адбываецца час ад часу, як чуем у Евангеліі, што вас будуць пераследаваць за імя маё. І нават у апошнія хвіліны не думаеце, што будзеце казаць, бо Дух Святы, Дух Айца падкажа кожнаму з вас. Сённяшняя ўрачыстасць для нас з'яўляецца такім знакам адданасці Христу, што былі вось такія людзі, калісьці, цяпер ёсць, якія не баяцца аддаваць сваё жыццё за Хрыста. Сёння такі сімвалічны чырвоны колер, колер крыві, і падобнае адзенне носяць кардыналы. Найбліжэйшыя супрацоўнікі папы рымскага таксама заўсёды маюць на сабе такі колер. І гэта азначае, што яны верныя святому Айцу, папе Францішку, і нават гатовыя аддаць сваё жыццё за папу і, канешне ж, за Хрыста. Сёння і кожны з нас павінен вучыцца гэтаму, што мы павінны быць добрымі слугамі Хрыста, несці некае служэнне, а перадусім быць добрымі сведкамі. У гэтым свеце, дзе так шмат зла, шмат непакою, мы павінны несці іншым людзям Хрыста. Хрыста, які учора прыйшоў на свет, як малое дзіця. Мы гэта ўспаміналі, святкавалі, і сёння мы атрымліваем вось гэтую місію ісці і сведчыць пра Хрыста, быць слугамі і не баяцца нават смерці. Памятаем, што найважнейшае в нашым жыцці – гэта Бог, які дасць нам збаўленне. Як чуем гэтыя апошнія словы у сённяшнім Евангеліі, хто ж вытрывае да канца, будзе збаўлены.
Таму будзем старацца трываць усё сваё жыццё аж да канца пры Богу. І тады будзем збаўлены. Амен. Teraz wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy wiedzialnych i niewiedzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego. Wstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas, pod Poncjuszem Pilatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jako znajmy Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w Ducha Świętego, Pana Żywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbierał wielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów, grzeszenia marnych, w przyszłym świecie. Do Jezusa Chrysta, naszego Pana i Zbawcy, przez zastupnictwo świętego Stefana, pierwszomученика, skierujem nasze modlitwy. Молимся за святый Костел, как он нес Христовый спокой всем людям доброй воли. Тебя просим. Молимся за святого Яйца, как виконуючи волю Христа, и он умацовывал всех братов веры. Тебя просим. Молимся за дьяконов, просячи для их натхнения Духа Святого и моцы деле ахвярного служения Христу в Его Костеле. Тебя просим. Молимся за молодь, каб яна заўсёды жила з Богом и мужно боронила найвышэйшие каштоўнасці. Тебя просим. Молимся за людей, якія яшчэ не чулі добрай навіны аб збаўленні, каб яны пазналі Христа и стали Его вучнямі. Тебя просим. Молимся за памерлых, асабліва падчас гэтай святой імшы, за Голубович Юрія, якого ми вспоминаємо у 5-ту гадовину після смерті, каб добрий Бог одарив їх радостю пребування у небі разом з усіми святими. Тебе просим. Молимся за нас, тут присутних, каб часто у діалог віри святої мши допомог нам зрозуміти таємницю крижа і воскресіння. Тебе просим. Усемогутный Боже, Ты нас створил и откупил, выслухай наши молитвы, и про заступництво святого Стефана дари нас мужностью в вызнавании веры праз Христа, Пана нашего.
módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Panie Boże, przyjmij dary, które Tobie składamy, wspominając pełne chwały męczeństwa świętego Szczepana przez Chrystusa Pana naszego. Pan z Wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to jest sprawiedliwe, abyśmy Tobie, Ojcze Święty, składali dziękczynienie i sprawiedliwie, abyśmy Ciebie wychwalali przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. W Nim zajaśniała tajemnicza wymiana, która nam przyniosła zbawienie, gdy nieskończony przyjął granice ludzkiej natury. Śmiertelny człowiek stał się królem nad wiekami i mieszkańców ziemi uczynił dziedzicami nieba. Dlatego niebo i ziemia z uwielbieniem śpiewają Tobie pieśń nową i my wszystkimi zastępami aniołów wysławiamy Ciebie razem z nimi wołając: Święty, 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 Pan zastępów, na wysokich głosach i ziemi głowy. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą zjednoczeni z całym Kościołem. Uroczyście obchodzimy święty dzień, w którym Najświętsza Maryja Dziewica wydała na świat Zbawiciela. Przez Niego prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie, jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Światło Panie Jezu, wyznaję Twoje zmartwychwstanie
przewstanie Twojego Syna ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości. Razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, o Jerzym i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi, daj nam udział w życiu wiecznym, z Najświętszą Bogu Rodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem i oblubieńcem, ze świętymi apostolami, ze świętym Szczepanem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Syn Boży stał się człowiekiem, abyśmy mogli stać się dziećmi Bożymi. Dlatego pełni wdzięczności ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, przy Twoim narodzeniu aniołowie zwiastowali ziemi pokój. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, której żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie zdrowa dusza.
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, składamy Ci dzięki za obfite dary Twojego miłosierdzia. Ty nam dajesz zbawienie przez narodzenie Twojego Syna i przedłużasz naszą radość święto pierwszego męczennika Szczepana przez Chrystusa Pana naszego. Panie Jezu, za wstawiennictwem Twojej Matki Maryi, która urodziła Cię z miłością, oraz za wstawiennictwem świętego Józefa, człowieka zawierzenia, który opiekował się Tobą po narodzeniu. Proszę Cię w intencji tego nienarodzonego dziecka, które duchowo adoptowałem, a które znajduje się. Proszę, daj rodzicom miłość i odwagę, aby swoje dziecko pozostawili przy życiu, które Ty sam przeznaczyłeś. Amen. Сёння таксама прадугледжана благаслаўленне ўса у свята святога Стэфана. Таму, калі хто прынёс, даставайце, будзем асвячаць. І таксама ёсць магчымасць узяць у закрысты. З сабой, каму трэба, можна взяць авёс. Про заступніцтва святого Стэфана, якога сёння ушановуем, просім Пана Бога, каб благословіў авёс, служыў жывёле, як пажытак, каб благословлены авёс служыў жывёле, як пажытак і лек. Пане Боже, всемагутны стварыцель неба і зямлі, пакорна просім Цябе на заклік Твайго святога імя благословіць гэтая вёска пра заступніцтва святога Стэфана, д'якана і мучаніка. Ён служыў жывёле, як пажытак і лек, а пасеяны на полі, каб прынёс шчодры плён праз Хрыста, Пана нашага. Завтра мы переживаем свято святого Яна, евангелиста и апостола. Тому завтра прадугледжана благословление вина. Тому приносите, кто хотел бы это учинить. Завтра переживаем пятницу, але по той причине, что переживаем октаву Божьего народжения, устремание от покормов мясных нас не обовязывает. Завтра можно есть и мясо. Дякую всем вам за дар супольной молитвы. Теперь на сегодняшний вечер с верой примем Божие благословление. Пан с вами. Нех вас благослови Бог Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.